E pregunta no ta si e situacion na Venezuela lo bay fo'i man, sino ki ora e situacion na Venezuela lo bay fo'i man. Den e cuadro aki, Conseho di Minister di Reino mas lihe posibel mester a informa Aruba, Corsou y Sint Maarten con ta prepara pa e scenario ey. Informacion aki mester inclui con lo mester eventualmente atende cu e refugiadonan. E peticion aki a sali di e delegacion di Aruba cu apoyo di Corsou. E delegacionnan Caribense participando den reunion interparlamentario na Den Haag kier sa si Hulanda ta mira e urgencia di e situacion cu ta cushinando dilanti costa zuid di Aruba, Boneiro y Corsou. Si e situacion na Venezuela sigui escala bira pio, cu bo ta bay haya hendenan ta huy di e pais y busca otro camino bay, e posibilidad ey ta wordo considera rond di mundo, Merca, Hulanda, den Latinoamerica, como un posibilidad serio. Colombia, Guyana ya a cera nan frontera. E chance grandi ora cu si hende sali, si e situacion empeora, nan lo bin Aruba, Corsou y Boneiro. Anto nos mester ta prepara. Ami ta sigur cu gobiernonan di Aruba, Corsou, Hulanda, Merca ya ta prepara. Pero si nos a bisa cu uno, nos mester tuma e situacion na serio y nos a ripara cu den cierto areanan di politica Hulandes, nan no ta tumando e situacion na serio. Nan ta skeptico, nan ta bisa no, ta malo y tal. Pero ta leu fo'i nan. Kiermen cu loke mi a hasi den nomber di delegacion di Aruba, mi a duna un descripcion di e situacion na Venezuela. Di situacion social economico, especialmente escasedad di cuminda, problemanan politico cu tin, y m'a duna un descripcion basta amplio. Y esey, mi ta kere a convence nan cu nos mester tuma na serio. Aparte tambe un rato di posibilidad di aplica visum, pero den un situacion di crisis, visum no ta traha. Visum ta pa ora constante normal. Si, si, si. Anto, loke nos a palabra ta cu IPKO ta manda un carta pa gobierno di Reino y gobierno di Aruba, Corsou, Boneiro, pa urgi nan, pa percura pa nos ta cla, prepara pa cualkier eventualidad y pa na su momento debido informa Parlamento y pueblo. Pero nos a haci especialmente pa Hulanda, convence Hulanda con serio e situacion pa nos ta. M'a bisa nan fo'i Aruba, ariba un dia cla, bo ta wak costa Venezolano. Asina cerca ta. Kiermen e situacion na Venezuela, cu inflacion di 2000% aña, un caida economico di 8%, un desempleo cu ta rond di 40 pa 50%, un escasedad di cuminda. Y e posibilidad cu hende ta bini, y den cuadro ey nos a bisa nan e cos ta serio. Como reaccion riba e preocupacion aki, miembro di Tweede Kamer, André Bosman, a sugeri pa introduci un visa, pero e delegadonan di Corsou y Aruba a rechasa esey debi na e desbentaha. Parlamentario Andin Bikker a ilustra cu sin aplicacion di visa, Aruba por tin posibilidad pa controla e admision di venezolano. Miembro di Parlamento di St. Martin Franklin Meyers a busca di cu ta parce, of a bisa cu ta parce cu Hulanda ta wardando pa e ora cu tin problema na Boneiro tambe, prome cu nan actua. Finalmente, e cuater delegacionnan a bay di acuerdo pa manda un carta pa gobiernonan di Reino. Nan ta hopi discreto pa loke ta contenido di e carta aki.